Tuni nikho a Pakai in ei thupeh dungjuiya i nam pumpiu tahsa le lhagaova i kihuhdoh na diuva taona ei phudoh piu. Hiche subulhit dinga hung kalsong khoma, chulai mun tah a, tahsa tah a hung kalsong ka insung mite ho ahi in ting le, chulai a tahsa mel in kimu thei hiu jongle, online a hung panga tuni nam pumpi a dinga taona dinga kigo ho, nabonchauvin ka ngailutna salam kahin bol e. Tuni phat mun kachan hi kei jong kakipah in, lhasam tah kihi jongle, kah lah le Pathen a, Pathen thuhing teng le aman a eivilna hoa kona i lungphu tinten jong chu aum ji thouvin. Hichun nahon jong nanei soh kei diu katahsan in. Pathen in eivil nau jong agil cheh, agil cheh in. Tuchung ivil nau chu amasa sangin agil e iti ti kom uvin. Iti tah hile ba, agil lou pa chu um thei ding ham na. Akidang behseh jingin. I nam sung uva kinelbou tamna, Pathen o cheng ijah uva konin thusei jong ihang cheh, ihang cheh uvin. Dim jong ikidim behseh tapouvin, itoh ilu chan a hung kihou u ahi ta. Pathen in jong hitabanga chu eiho jong imchep um talou beh ahi ta, hi seh khan chet chet u thil hi. Pathen kamcheng hi anatoh hi, akama aphondoh hi atoh in, atoh in, hitichun eihon jong imit chang tah uva, imu uva, inam sung uva ihet thei u hi. Hichun hiche pumpuma ling le khao tamtah hin palgal kai a, insunga jong hahsatna nato mai thei u. Insah inlhang houbung sunga jong mi paimang le notthap le teimo a i umnau jong tamtah um ding katahsan in. Ahinla chuho chu chulai Pathen o cheng ahi hechen set ho chun kon ipi sei henlang hijongle, imacha natin jou talou ding ahi. Hichun ama jong akikham pon, Pathen amatah jong, o, min hibanga nasei u, hai tante, natang nge jong ati pon. Hichu malah lah chu eiho a dinga kinepna, adeh a idem u itaimo ho dinga jong chuho chu, nangho a dinga nalallukhuh u ahi tia kipah tah a iseipeh ho hi ivet na hile, min iha dem lai chan a chu eiho a dinga kalbi phacheh cheh ahi ti chu iseidoh nom uvin. Tunin chulai hung khom ho jong, tahsa jong, lhagao lama jong, imel u hoi cheh cheh jengin, kei hi aphat seh a kahung jao ji lou hin, Saturday, Sunday hot bou hin kahung jao, kah lah suti um le chun kahung jao hin. Ahinla tamjo a hi online a hi kahung da jap jap ji hi. Phat jouse kapang jeh behseh pon, online a khu koi koi phat mangai pi tinam ti ho chu agol khat chun kive ji a. Phat akilem a le chun lungmong sel a kangai ji hi. Nikhat chu kangai, kangai a hile, ka period, ka class lah ding kana kihei in. Kangai lhung kei in. Class la kila talou. Hilanga thu chu kangai lhung kei hi, kidang tho hi. Achu i umna hi ngol tabanga kium ji hita. Ahinla chuho hi Pathen in kah lah le hin ipi ham, chulai kimanchah ho hi isei bang uvin, mi ho hin ahethem thei pon, chulai a che khom ho, online a hung pang ho bang hita chu akilhim thei a le chun, amun a che ho chu ichan gei a lhagao phat thei chang diu ham na, otchat nom dan dan u hi. Hichu mailam a jong thase lou beh a pan ilah jing diuva hi insung mite ho temna kahin nei hin tin. Tuni taona imanna diuva Pathen thu a jong chomcha cha kitilkhou diu hin tin, kah lah Pathen in aloupi imusah nom uva jong hitia chu phat ding hung kihei tuh tuh diu himai in tin, Pathen in eipui dan dan uva ikalson diu hitante. Tuni hin Pathen in ihung vil nau nukhah pen a o cheng ho a kon hin nakitilkhou u hitin. Nangho thutah a nachon teng uleh, hiche khel a kipana dang keiman kanei pon. Ajeh chu hiche thutah a chu keima cheng kahi bouve. Pathen thangvah in um hen lang. Pathen kipana pen chu, ama thupeh init uva, thutah a ichon teng uleh, hiche thutah umna jouse a chun ka um e, ati. Tuni nangho kipah uvin, nangho kipah uvin, ajeh chu hiche gal hi nanghon najo u ahipon, kathupeh nanit jal uva kona kavantil Michael in najopeh ahi tabouve. Gal eijosah dan u chu eiseipeh uvin. Abana, atahsan lou ho dingin jong phatechan eiseipeh tauvin. Hiche thuguh jong hi keiman nahil kit uvinge, ngaiphauvin. Hiche atahsan lou ho seina ahi. Nakol vua vu but lou, atahsan lou ho dinga. Ajeh chu amahon Diabol mun ape tauvin, hiche Diabol mun apeh nauva chun, tahsanna lhadai ding le tahsan lou dia kigel lhahna lungput in alodim tauve, kigel lhahna anei tauve ati chu. Tahsan lou mong mong dinga kigel lha jong aumin, amaho kigel lha jongle Pakai in ada adoiya ahin kailutna kigel lha thotho jong aumin. Hiche ho chu mi hampha ahi. Ahinla, hiche thuphon thudol hi kinel bou tamna aumin, inam sung uva group ni in ikihom khan uvin. Khat chu atahsan, khat chu atahsan lou ho. Kichehsat kit ahi. Ahile tuchung thuphon jong chu atahsan ho dinga achom a sei, atahsan ho dinga achom a sei. Atahsan ho dinga thuguh tamtah asei chu na. Seibang kha jong um nalai, abana jong ahin jop kit ding ahi nalai. Hiche thuguh kisei kiti hi mi jouse a dinga hung hilou. Ahivang eiho koma asei hi open secret hi chu. Thuguh chu hi ahivanga lhangphonga thuguh ahi dol chu min ahet theina dinga. Ina kol uva hi thuguh hi oginga asei hi chu. Ahivang thu chu thuguh hi. Midang a ding hilou. Ajeh chu thuguh ahina pa chu atahsan lou ho dinga chu hetthei hilou tina ahi bou chu. Atahsan ho bou bou in ahet thei ding jeh a chu. A o hi jakhom jong leng u hen. Atahsan le atahsan lou pa chu seina ahi chu. Hijeh chun eiho dinga thuguh mong mong hi. Amahon ja jongle, amaho dinga chu agil lou dan, athuh dan, ahet thei lou jeh uva chu, amaho dinga thuguh hithei lou ahi. Ahile atahsan ho hi, hon ni in kihom uvin. Akibulphu le akibulphu lou. Tahsan chu tahsan tho. Ahivanga chu a insung mi jeh ham khat, evangelist nu insung mi ahi jeh ham khat, alam khat le tahsa dam ding ngaichatna meimei jeh ham khat a chu tahsan khat aumin. Khat ho chu ahile kibulphu, kon ipi sei jongle, mi hon asei, alungtong e ti ho loi khu chu chu. Puna le, chilai kidem jong, hung puna le na. Tan jat jat kium chu, akibulphu, nasatah ho. Ahile, atahsan lou ho chu, hiti ma atahsan lou ho group ni a mai chu. Atahsan lou ho hi. Hethem lou, gel jong gel khoh lou, ngai jong ngai khoh lou. Tahsan lou jeh. Dem jong dem behseh lou, na. Hon khat hung ve to. So khu, adil a dil hah khat kit ahi chu. Tah le tahsan lou, ahivanga chu dem jong dem chom lou. Ama hina khat khun um ve to. Ahile, ti khun um vin tin, ijemtia dammo teng le katahsan e hung tin tin. Adam phat le, kiseidoh ngam kit ji talou. Hung khan ve to. So khu tho mama um chu. Ahile hon khat khu ipi ham tile, chilai Pakai Pathen in, o chenga eivil u hi atah ahi ti chu ahet u. Ahivang adem mong mong dinga um category khat um ve ta. Adem lou uva le amaho jong ki-oimo ding. Na, demna thu asei lou uva le ama insung mi, a community chun a-oimo ding khat um ve to. So khu vantil gilou hon, keiho toh kitho kei ati ho khu chu. Na, amahon ijat sei jongle, keiho toh kitho kei ve ati ho loi khu u chu. Hijeh chun amahon adem lou uva le amaho jong ki-oi lou, themmo kichan u. Eihon amaho khu ihetthem diu ngai. Adem dinga lom mong ahi nai, tia. Hetthem ding category a khu ikoi u ngai chu. Chuti lou vale kilunghang hang jing ahi chu. Mi adem dinga gontoh sam chu iti na. Hithei dem. Chu chu themmo chan lou ding, oi jong oimo lou ding chu. Laila chu milham tamtah jong kium. Pastor ho la chatna tong tamtah um ahi chu. Chu chu. Hichu vantil gilou hon list a koi lai jam khat umsa hi chu. Chu hetthem ding, kinahpi lou ding, kinelpi lou ding. Hisanga chu taopi jo ding na. Chu chu hi. Chu themkhat thum a kai tabang a iga sei u hin. Ahile tunin Pakai tu chunga eivil nauva, eihoupi nau. Nehemiah chungchang thua eihoupi nau hi iseidoh nom uvin. Hiche chu ve leu chun, sim leu chun, ingei u chun. Hiche hin minphah na hi, Pu PS ahin minphah hi. Pu PS chu ahin minphah na in, ahinla Bible chu phatechan sim leu chun. Agil dan dan chu inam u dinmun toh kitoh chan ahi. Pathen in hiche Nehemiah hi eihoupi u chu. Hia chu ngai ho chun, ei, Pu PS a dinga heta chu ingense kit u le. Hithei lou di chu. Hiche va hu mipi mopohna alen alen khat um ahi chu. Amaho Israel te nam pumpi thalheng a dinga chu mopohna, mi jouse nam khat chu atundoh teng le Pakai in, ken amipi kahoupi poi ti chu na. Hia chu anam lah a khat, lhacha khat chu alhendoh a, ahoupi jeh a, ngensena apeh a, amanu amapa chu amanchah jeh a, hiche nam a dinga chu Pathen natoh ji chu. Hiche a chu tu chunga chu PS, Pu PS address ahin bol. Hinge Pathen toh ama kikah, atoh ding chu ama toh Pathen kikah koi taute. Tunia hi general a Pathen in mipi chunga ipi koi am ti pa chu iseidoh nom u ahi. Chuna dinga chun Nehemiah bung 2 chang 17, 18 kasim phong nom e. Tun vang kaseipeh in, veuvin, Israel khopi gemsa kijam a, kho gemsa kijam a, kelkot jouse mai in kavamso ta, iti igamu hitam, igimu hitam, vetset ichan louna diuvin, khopi kulpi pal jouse kaiphaute kati. Pathen in eiumpiu, eipanpiu thu le, kumpipan eihilna chengse jong ajah uva kasei e. Amahon khopi sapha pan taute atiuvin, toh pan din akigo tauve. Athu hi isim jou Pathen in phatthei boh peh hen lang. Hiche hi Nehemiah kamcheng ahi. Nehemiah in Pakai in angensena, Jerusalem kulpi kai kit ding, Jerusalem bangpi, banglai tungdoh kit dinga Pathen in angensena thu, thucheng chu ahi. Ahile, hichea hi Nehemiah hi koi ham itile, Judah mi ahin, ahin ama hi Persia leng insunga sot le, sot tol le apang ahi. Ama hi Nehemiah chu Persia leng vaipo hiche khanga chu Israel te Judea gam jouse jong chu Persia te control na noiya aum bet khat chu ahi. Ahile Persia te thuneina noiya um chu ama hi Persia lengpa insunga hi Nehemiah hi sol le apang ahi. Ahile hitia leng insunga aseilet vang chun Nehemiah in ajat anam ngailutna tengle Jerusalem sunga thil lhung thilsoh ho le kida um tahtah a, amite hon abol uva, chidang namdang ten kichepnopna anei. Hiche Pakai in aphudoh hiche mun theng chu suhboh a um pa hi Nehemiah hin ajah jing, ajah jing ahi. Leng insunga um vang chun, hiche lang Jerusalem kulpi suhtup ding, boltup ding chu alunga aum jingin, hiti chun ipi ti tam itile, hiche Jerusalem Judea gama kona hung ho toh akimuto tengle, Jerusalem lhanga thilsoh ho chu ala khomin, ahile Nehemiah hi aum thim thei tapon, chua chu ipi ti tam iti ahile, hiche lunggimna anei laitah chu Bible a isim pau chu, chu hung potdoh ahi. Kumpipa Artaxerxes kitipa chu lengpa maiya chu juhai agathah a, jupi dinga ache chun, nidang bang talouvin Nehemiah mai chu amon deh tai ti chu Bible a kimu ahi. Ama mai chu amon deh tai, ipi jeh a amon ham le, kumpipa lengpan ahepoi. Ahivanga ama chun Jerusalem lang lhang thilsoh, thil lhung chu ahet jeh a, apohnat na ahi. Ahile chua chu ipi ti tam tia le, chulai khanga dinga chu, ijemtia hiche lai gamsung chu tundoh kitna dinga hi ipi lhung tam tile Nehemiah hi Pakai anga hi taona ana nei ahitai. Taona ana man a, lha li sung hi taona ana man hita chu. Lha li sung hi taona ana man a, Pakai koma hi Jerusalem kulpi phatecha kisahdoh kit theina dinga hi, Israel te, nam mite, Pakai lunglhaina hinkho amandoh kit theina diuva Nehemiah hin lungna chimtah a Pathen koma hi lha li sung hi taona ana man ta chu. Hiche taona aman jouva chu ipi hung ti tam tile, nikhat chu lengpa juhai hi ahung pe hita chu. Ahung pe a le amai chu lhai talou, lengpa hi lungdong hita chu. Nehemiah, iti dan a namai hi lhai lou ham tunia hi ti chu. Lengte kivaipohna thudol a chu, lengte seba bol ho, neh le chah sem ho chu lengte mai a che teng le mai lheisel a um teitei u ngai chu. Ijemtia natong so, sot sol le ho chu, lunglhaina mel aput louva ahile, lengpan amaho chu atha thei chu. Ajeh chu amaho chu lengpa kipana jenga hinkho aman u ngai chu. Ahivang tunia hi Nehemiah hi ipi ti tam atile, lengpa tahsa a, lengpa koma hung chun ama mai lhaina ding jong agel tapon. Pathen in ahoupina, taona amanna kona Pathen in ahoupina chun aum thim theisah tapon. Polanga chun mailhei louna amu tan ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chun Pathen in ataona asan in, hiche lengpa chu, kumpipa, Artaxerxes kitipa chun Nehemiah chu atha le thei ta chu, dan toh kitoh hile. Ahivanga ipi sei ta, ipi nati tam, ti chu. Ipi ti dan a hibanga hi, mailhei lou nahim, ti chu. Ipi jeh a lengpa chun hitia chun Nehemiah hou thei hidem? Lengpa chu Nehemiah chunga lunglhai ahi. Nehemiah hin phatecha kitah tah le thutah tah hi leng insunga amopohna chu ana tohlhah jing. Hichea chu lengpa lunglhai ahi. Ahile taona lha li ahin man chun Pakai in phatthei aboh in, Pakai in ahoupi tan, Jerusalem sahphatna ding, Jerusalem kulpi tundoh kitna dinga chu Pakai in Nehemiah aboipi phat chun, Pathen in hiche lengpa Artaxerxes kitipa jong chu khutupa lungtah ding pa chu alung asunem in, chua chun nem hiu chan, Vo Nehemiah, iti dan a mailhei thei lou nahi tam, tian houpi kha chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia hi thunei vaihom, leng le lal tamtah, tahsa leng inei ho jong, Pathen in anam khat tundohna dinga chu mipite kichat tijat um tahtah hijongle aman thei hi chu. Chea hi mu thei a um a. Ahile chea chu Nehemiah in ipi sei tam tile, chingthei tah a sei chu, Bible chang chu sim a ahile, aman Jerusalem jong aphah poh lou chu, achih dan dan chu. Nehemiah hi. Nehemiah bung 2 chang 5 chu sei chu. Judah gam kapu kapateu lupna khopia neisol in, khopi chu gasapha nge, ati. Kidan dan chu. Judah gam kapu kapateu lupna khopi a neisol in, vo lengpa. Khopi chu keima tah lamkai in katin, gasapha nge, houthu a min phah nailou pi chu. Anam, achi anam, apu apa long kijamna lhang chu, amun chu keiman gasutup inge tia hi asei phat na hi. Ahile ipi ti tam tile, Nehemiah in Pathen atahsan jeh a chu hangsan tah a kumpipa koma chu phalna athum chu. Ahile, leng thusim chu ivet na hile, Jerusalem in sahphatna dinga koitabang hung kipandoh um chun chu, chu lengten asuhmit thuthu chu. Leng Jerusalem houin chu avel vel a kisusi, banglai jong kisusi si kom ko. Leng tha tuna le chu kisusi ji hi chu. Tunia kumpipa jong hin Jerusalem banglai kitun ding chu aphatsah lou hel di chu ama mem hina. Ahivanga Nehemiah toh Pathen kihouna chu, Pathen in Nehemiah angensi phat na chu, Artaxerxes pa nung atin, kumpipa nung ting jou thei talouva, Nehemiah in phalna ngehna anei phat na chu, ama nop da umlouva, phalna apeh ta chu Pathen thangvah in um hen lang. Aphalpeh ta chu la. Aphalpeh le Nehemiah chu chua chu kichai jeng lou chu. O, chutia nei phalpeh vang la hile tia angeh be chu. Angeh be chu ipi ham tile, lekha, hetpehna lekha khat nei jihpeh in. Ajeh chu Judea gam ajotna ding chu lenggam neocha cha um. Hiche ho chun asuhboina lou ding ahi. Phalna lekha akithum hi chu. Euphrates lui gal lama ache galkai theina dinga chu lengdang hon jong imacha asuhboina lou dinga lengpa, kumpipa koma chu hetpehna lekha akithum. Hiche go keu chu hilouva, Asaph kitipa, hiche hi, hiche lhang gama thing le, thinggam ho mopohna, mopoh neipa hiche lengpa chu. Asaph lengpa koma chu, ama mopohna gam sunga thing ho jong khu neithumpeh in. Hiche thing ho kasat diu, khompi ho kalah diu, hiche chu Jerusalem kulpi kaina kaman ding ahi ti chu. Asei bang banga lengpan phasahna anei chu. Hiche kumpipa chun Jerusalem tundohna dinga phalna apeh naisai lou ding chu ama mi hina. Ahivanga Pathen in vai ahom phat na chu, hiche kumpipa jong chun Nehemiah in asei sei chu abol ta chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile hichan jong chu kichaisa kit pon, kumpipa chun Nehemiah chu sepai galhang cheh toh asol lha kit chu. Ijemtia Nehemiah chu alhunna ding mun lhung thei louva suboi ma jongle ta, army tamtah ape chu, sepai ape chu. Ahile, amun agalhun phat uva hi ipi ti tam iti ahile, ka insung mite ho, phatecha gel leu hen. Hiche Judea gama galut ho chu, Judea miten aginmo tau chu, Nehemiah toh hung kilhon ho chu, o, agalmi ngen hiding, Judea Israel mite sugam dinga hung hinte tia lungleu lau chu. Ahivanga, Nehemiah in ipi bol tam tia ahile, atohgon jong asei naipoi ti chu Bible a chu. Atohgon jong imacha jong asei nailou. Ahile chea hi ni thum sung hi kichol hi chu. Hiche lampi ajotna chu, mun sao hi chu, gamla hi chu. Nikhat lam hilou pi chu. Phat sot tah jot hin lai chu. Ahile, ni thum hi kichol e ti chu, Bible a chu. Hiche kichol kah chu ipi bol am tile, Pathen toh kihouva, Nehemiah in plan asem chu. Ipi bol tam tile, jan thim a hi gache a, Jerusalem kulpi chu agavel a. Ama toh sepai khat le ni bou che. Adang koiman ajui lou. Hia chu gache a, Jerusalem kisuhset dan le, thil um dan ho hi, agakholtoh hi chu. Hiche ni thum a kicholdo kah chu. Jan thim lai lai le gache a, agakhol chu. Ahile thil ho jouse chu, agamu phat na hi ama hin secret plan, guhthim a plan, sem chu. Nehemiah toh Pakai chu guhthim a kihou hi a, Jerusalem kulpi bang getdoh kit na dinga chu, Nehemiah in Pathen toh kihouto kit na plan asem chu. Ahile, chubang amudoh chu ipi ham tia ahile, Israel te hiche Jerusalem kisuhbuh nan ho le, bang ho jong ahi ding banga um talou. Lenggam khat hung lhun, ahung kitundoh le, lenggam khat asuhchip. Hitia ning um am chu ipi jeh ham tia gakhol a khol a ahile, chua Nehemiah in amudoh chu ipi ham tile, khatna, Jerusalem hiche mun theng vetup dinga Pakai in angen se, hou lamkai ho, anti. Hiche hou lamkai ho chun Jerusalem mun chu kichepnopna, business bolna, sumkolveina anei tauve, ti chu ahin mudoh chu. Hia chu amaho in mipite chu Pathen thua phatecha, Pathen thua mipite chu lamkai thei talou, thumop phatecha bol theilou phat uva chu mipi jong chu chep lha jen jinga lungleu la vai tah in khoman uva, chidang namdang te Pathen ho ana hou pan u hita chu. Hichan geiya chu Jerusalem chu boh ahi ta chu, ka insung mite ho. Abana ipi ti tam tile hitia chu, lenggam khat le lenggam khat kidouna um jing kei chulai mun chu, leng khat hung kitundoh le hiche lai chu suboi kei. Hia chu Judah Israel mite dinga chu lungmonna umlou. Hia chu atamjo hi thinglhang langa ana kichondoh uva, hiche mun theng pang lang chu um ngam talou chu. Kichau chu. Amaho chu security um talou. Avengtup ding hou lamkai ho bit talou. Hou lamkai hon government joh support ta. Sum le pai holna government lang joh akihei ta. Amaho in chen lou chen kisem gam ta. Hia chu milham lungmong thei talouva thinglhang gam a kichon tamtah ana um ahi. Hia chu hiche Jerusalem kulpi chu vettup joulou tabanga hinkho ana um ta chu. Ahile chua hi ipi ti tam tile, Nehemiah hin avet ta chu. Hiche Jerusalem khopi pumpi chu get ding hi tile chun thil bei chu thil nom chu hilou ahi. Ahinvang ama in Pakai in angen sin agel khoh pen chu mun theng lai lai hol e kiti chu Bible a chu. Mun theng lai lai Jerusalem houin umna ho dehset chu Pakai mite in Pakai ahouna mun u kitup theina ding mun lai lai ho chu phatecha um dingin plan asem e ti chu Bible a kimu chu. Tunin eiho Kukite in jong hin Pathen in namdangte chondan a ijop uva, chidang namdangte chondan ijop uva, milim doi, hiche thingphung, songphung mai a iga bohkhup lou vang uva chu, abohkhup ho chondan, hindan iman uva, hitia chu Pathen hou jong eiho a kona jong Christa mel kilang talou. Juda ten, houhil hon jong, government support uva sum holnopna, sum kolveina anei tabang uva chu. Houlhacha nam, lamkai tamtah in jong, inam u hi, amaho inchen semna ding le, tengle Pathen in atunnau te kitoh louva, achat bei phat uva, mipi jong kichavei hita long hilai. Kibang chan hi chu idinmun u chu, ihahsat dan u chu, kijin. Ahile chuphat na chu ipi ti tam tile Pakai in, hitabang chonthan hoina, ama gelkhohna kinei talou, leiset nopsahna tamtah joh, igo igelkhoh phat uva chu, gal hi kakou nau nahi ti ta chu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen in, Nehemiah ana houpi banga chu tunia hi Pakai in, gal a hi kou uva, eihon vang chu tahsa separate administration idel u chu. Pakai in vang, Pathen in vang, spiritual, lhagao lam thu a hi, chidang namdangte chondan toh chonlou dinga hi, spiritual separation hi eipiu chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu Pakai in atup le adoi pen chu. Tunia Nehemiah in hiche Jerusalem te, munpi jouse chu Jerusalem pumpi chu, veng akulpi sa chu hijongle, mun theng mun, Israel ten Pathen ahoubit theina diu mun agelkhoh lai lai chu, abol masat hi chu. Chutabanga chu tunia hi, inam pumpi hi Pakai in, vannoi nopsahna, agiloupa natohna a, vaihomna noiya umlou ihi theina diuva. Hiche lhagao gilou ho toh separate ihi theina diuva. Pathen in tu chunga hi gal a eikou chu Pathen avel thangvah in um hen lang. Hiche chu aman athun sei tale, toh louvin sei tale, ihet theilou diu jeh uva chu, hichea chu lenglen ho chu chulai a, ahen hen choma, chotpha inei u chu Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu chu. Hia chu leiset mi chu nam khat le nam khat akidou teng teng le, tahsa thua kidou jeng hilou pi, kidou kenghotna, kimuda tona, hin tongdoh chu lhagao gilou engse ho chu. Hia chu Pakaiyin, hiche i galmite u ehsan te chunga vai hin hom a, tha chimit, su chimit dinga hin gong, hiche lhagao gilou ho chu, ahem chom a hiche vai hung koi chu. Hiche hi hon ihet thei talou va, kilungdong ta, mihem chihna chu iban le vang chu ban pha lou chu hita chu. Kihet thei mong mong lou ding ta chu. Ama bou na sunga chu lhagao achen a, lhagao na kilamkaisah a, Pathen vaihomna noiya chu hinkho mang nahi ahile, tuni hin na mit vah in tin, thil lhung thilsoh ho hi, Pathen loupina jeng na sim ding chu. I lhagao a i mitcho gam uva, i sung uva lhagao chu i lungphatmosah uva, eimo hina hinkho i man gam phat uva hi, tunia thil lhung, Pathen in man tamtah, o man tamtah eijahsah u, eikou nau hi, ja thei louva kinelbou tamna i nei khah u hi chu. Hiche vena le pohnat um a um e. Ahile cha chu Nehemiah in ipi mu tam tile, hiche Jerusalem hi phat techa kulpi hi keibit angai e, ati chu. Ipi jeh a hichu aman ahet ham iti ahile, hiche kulpi hi phat techa kikeibit louva ahile, chidang namdang te nong Israel te asuhboi jing ding, Israel te hin Pathen hi lungna chim tah a hou thei lou ding ahi ti hi amu hi chu Nehemiah in. Hia chu hiche Israel te Pathen toh kimutona diu, kihoulimna diu, phat techa Pathen lunglhaina hinkho man theina diuva chu Nehemiah in agelkhoh a, hiche Jerusalem kulpi chu hoitah a get ding ti hi aman agel chu. Chutobanga chu tu chunga Pakai in jong hin, Nehemiah in Jerusalem kulpi gettup dinga agon banga hi tunia hi Pakai in eivil nau, a-o a eikou nau ahin, ipi asei tam, aman avel vel a asei chu. Na gal u hi keima gal ahi. Na gal u hi keiman katuh kit tai. Tengle na gamgi chin uva keiman Michael vantil kakoipeh tauve. Gal chu keima kin ahitai, keima kin nahon bol uvin ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hichu ihet theina diuva chu. Tahsa lama eihon ihet tep aman a-o chang mei mei sei le, ihet thei lou diuva chu ama tah in abol chu lang. Sugnu lang thusoh chu nung vet kit leu hen. Tunia Nehemiah chunga thil kibol hi Pakai in eiho chunga apply bol hi chu. Hia chu sugnu lang chu ga geldoh leu hen. Pu Lienkhou in gamgi ga kai chu. Hiche chu Pakai in asol hi chu. Kamipan gamgi akaina chana chu ken vantil kangahsah ding. Hiche khel a chu hung lut thei talou diu ahi ati chu. Ati bang banga thil um chu la. Hilai hi. Hiche chu kon ahet nam. Hilai lungmong sela um hon ahet lou pi. Pon noiya WhatsApp toh khong khong hon ahet lou pi. Galmun a um, bomb in ase, ase khel. Meichang in akha, dihchat, thi dihchat, hing dihchat a um ho loi in ahet chu. Tu chunga, Jesu angel camp bol a kache u chu, haosapa, haosate chapa. Sopipa, kanaopa, nehcha toh chun kakihou na, aseidoh soh kei chu. Thil kidang tah hi chu. Jesu angel te chu thuphon in amin phah hi chu vai. Thuphon in amin phah sa hi chu. Hia chu Doctor Hagin jong akhohsah hin tin gal lai tah chu. Hilai khopi khu atahsan khat aum jongle, hiche khopi khu kahuh ding ti chu hilai thuphon in aseisa. Ahile, chua chu koiman atahsan lou chu. Ahile, Doctor Hagin hin counseling abol bol hi dia. Inaopa u sopipa u nehcha chu houpi ding chu. Haosate u chapa chu. Lekha thim a thim pil a pil chu. Aman asei chu. Kei vang chu katahsan lou jeng ti chu. Kakichehsah, kachihna koima kakichat lou ti chu. Chingthou ahi chu. Thusei ho chu ajeh umlou ahi chu. Ahivanga, heu thal hung gil a, bomb hung gil a vang chu, ati. Kei jong gal lamkai mun tina, volunteer ho kabuipi a kalhai lele ahi. Kakigot dan le kathil um dan le hilanga hung kon dan ho kitoh talou. Chuphat na chu kalungdon vana, hinge katahsan e kati ati chu. Kalungdon behseh phat na katahsan e kati. Ahile, chuphat na chu langa thuphon asei chu. Chutile mi khat atahsan nau le hiche khopi chu kahuh ding ahi, ati. Hiche kasei jou jou a chun ati chu. Kasei jou jou chun, keihon gal hi kamano uve ti chu. Kidang chu na. Kahansanna jong alen cheh cheh in, kakisong cheh cheh ti chu la. Kidan dan chu. Ahile chu Pu Lienkhou hungin, gamgi hung kai e ti chu. Lai duty chulai nabol diu chulai bang kana sei ahung ti e ti chu. Ken complain kabol e kati chu. Ibola ham, hilanga khu Meitei te, ino jam nau, in ihal nau ho, hilang Meitei gam a khu kabol diu chu me kati ama nom poi ti chu. Thei lou ding ahi. Ahile kei jong ka eng khan e ti chu. Ahet lou ka volunteer ho katildoh kit na, hilanga chu kaga koi u le. Amahon hung del jong ahipoi ti, ka um thim pouve, khulang ka gei pouve, ka kicha ve ti chu. Ka meisan ve ti. Ahithei lou khat aum e ati chu la. Amaho hung dih lou, ahivanga chu, ka kal lha uva ahile, ipi ham khat atin, akihou to lou beh chun, ka hung le, hung pot jiji ve ti chu, ka um thei hi ve ti chu. Hichu Pathen kamchang chu proof na hi chu. Gamgi eikei piu chu, hiche khel ati chu, eiho jong kache lou diu, amaho hung lou ding tina hi chu. Hilanga eiho, gamgi keisa uva eiho numai cha diu, Pathen nom hi ve tau. Chua chu Pathen in gamgi eikei piu chu la. Ahile, Amit Shah hung niang chu lai thuphon um chu la na. Amit Shah hung chu aseidoh lam hung chu hetlou mai thei chu. Lai thuphon abon a seisoh kei. Nangho lang against a thu tamtah asei ding hi. Ahivangin hilanga, nangho thalheng a ding pa kamanchah ding ahi ti chu la na. Ama bou, chulai tahsan louva kibulphu lou jeh ahi a. Kibulphu poupou le, ilamkai pau hi Pathen in aman ding dan chu na. Nasatah a. Ahile hichea hung jou a chu ipi ti ta, Amit Shah in. Ipi hung bolpeh tauva. Buffer zone hung kaipeh u chu la na. Buffer zone kikai kiti chu imu seisea le hin. Kihedoh lou chu, agil agil ahi chu. Buffer zone kiti chu India sunga kei ding chi chu hi behseh lou chu. Alhangpi a country khat le country khat kihetkhelna um teng ahile, chamna thu iba sei ding ipi ham khat kihouto theina dinga chu koima lang langa che lou da gamgi kikai ji chu. Hiche chu country khat sunga kikai kiti chu um kha behseh lou. Kashmir lang khuche ba buffer zone kimo kai po tam nan chu. Assam la jong a, hoi la la, Gujarat jong boi la la ji chu. Ahivanga hita buffer zone kikai behseh lou chu na. Eiho hi Amit Shah in eikaipi u chu. Ahile chong chu khonunga hi hiche pansatna diuva Pathen in atohgon u hi maithei chu. Na. Ginchat um tah hi chu kiseidoh thei lou ahi chu. Ahivang Pathen in inam ingailut dan u chu tunia Nehemiah in Jerusalem kulpi akaito chana asunga Israel ten Pathen lungmonga ahou theina diu gelkhohna tobanga chu Pakai in tu chunga eihung vil uva, aman kulpi na eikaipi u hi chu, gamgi eikaipi uva, aman athu asei louva, Michael vantil eikoipi uva, tua hi lungmong sel a imu chu la Pathen thangvah in um hen lang. Hia chu Pu PS nong hetchen behseh a. Gal um tapoi tia le. Adon avai um louva i akhet uva na. Pathen asei chu la. Ka vantil hatah Michael vantil in gamgi chin jouse a ngahmun akisem tauve. Aman gal nasatpi diu ahitai ti chu na. Ahile aman pal eiumpi tau chu. Hiche phat na hi khat te hung, esan te hung doh thei talou pia na. Eiho lungmong sel a imu chu kati. Hila hei. Hia chu Pu PS in gal um tapoi ti le. Amaho chun tahsa lama agel uva, Pu PS hi esan te toh kicham a, agu a gal a sum le pai tamtah hi kineh hitante tia iginmo uva. Anel thu chu. Ahivanga, hilai Pakai in kamipa ti asei napa chun ahetchen hi chu. Michael vantil gamgi china ngahmun asah chu. Amu cheh jeh a asei bou chu Pathen thangvah in um hen lang. Tin ka Facebook khat kaga hon a kalut le le le. Pu Pau demna khat asei chu nal kasah tho hi. Pu PS Haokip jong Naga gal lai in bank manager natoh ahin nga in, tu Meitei gal ahi in ipi abol ham akihe tapoi. A necktie otsan gei gei a dem kit u, asan a o e ga ati kit u, kinel kit u, ama hi Haokip ahi jeh a, Telsing ahi jeh a, asan a o e tia asei kit. Kadem. Ahi kidem dem kom u chu. Eng kalungdong kei. Ahivang ama hi dem dinga kilom khat chu lunghang thei lou chu. Dem dinga pha chu ama hi. Midang khat hoi le chu thu boi dia ama hi lunghang thei lou chu. Chi kapachatna pen hi. Ahile cha hi Nehemiah hin Pakai toh plan asem jouva hi. Amite koma atildohna dinga hi thil ni asei chu. Khatna bad news. News phalou tah khat aseipeh chu. Amite koma hi. Jerusalem kulpi hi achap lhatai, akichai deh ahitai. Banglai ho jong achim gam tan, vetset set aum tai. Ati chu. Hiche seiya hi mipite hi kigel seuva, alunggel ho jouseu zero a koi u chu. Kineo Nalungsa ta o, i kulpiu Pathen toh i kihounau mun jong chim ta, teng le, houlhacha natong hoi hou hilou jong chep gam ta. Tahsa lhagao a kikaihoi theina um talou, kichehchao gam ta. Mipi ho jouse lungneo ta. Alungneo lai tauva chu Nehemiah in ipi sei kit tauva, good news ana seipeh chu. Pakai in hiche khopi hi eitundoh pi kit diu ahi, ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun Pathen in eipui nau. Tunia hi, eiho nam mite ho jong hi. Tunia gal a eikoupi u, gal eitildoh pi uva. Hiche hi mi lungtah te, mi louchal te, i lungtah tatoh chan uva chu, gal toh kitoh chat te hiu chu. Hilai hi, thil dang i kou le koudoh hi ve tau. Hibanga lungtah te chu, lhagao va chenga ding chang tah hinkho mang te hile, mi khat an sol a hung kichai thei te bou chu. Hinai sai lou eiho te chu. Ama le ama sei jong kingai lou hi chu. Min asei ngai lou chu thil chom inte. Ama ama jong kithunun thei lou te ki chu. Hiche a chu, chubanga louchal te chu, i tatoh chat uva chu, hiche te hi, gal ngel ngel kikou le, alungchang u themkhat kisunem inte ti agel hi chu. Hijeh chun gal ahin tildoh le vo. May tarik 23 tho long chu, 3 May, 3rd May ho chu geldoh tang vo. Ipi ti hinkho iman vam. Ijam u toh hibang seiso toh na. Hiche lai tah chu geldoh hite kati chu. Hilai tah chu i umna chomcha khat, ni chomcha khat chu i lungneo kah uva chu Pathen in atoh ding ding in akitoh chai chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tua hi, kigel pha kit talou. Na. Thinglhang lang inga i kon kit tau chu, pahcha lei phat icha bol dinga kithah pat kit tau. I gamsung uva i chon ngei ngei uva kichon kit ta chu. Ahivang Pathen in hiche kulpi hi, itih chanpi hi akai nalai ding ham. Ka insung mite ho. Pakai vantil in einga tup piu hi, tunia hi tahsa gal a hi vengdoh dinga hi, hiche lei lei bol dinga agel hilou pi. Hiche kah chu nang le kei in i kigot tup diu. Tunia hi kigot tup uva lhagao bang lai tun uva i insung hen lang eima mimal i nam pumpi uva dinga. Lhagao lungmong tah Pathen i hou theina diuva chu i kigot tupna diuva Pathen in tahsa bang lai eitinpi u chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche go keu chu hilouvin, i kipeh lha uva ama thupeh i nit uva hile, Michael vantil gamgi china um jong chun, lhagao gal jong eisatpi diuva sei nalai chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche na dinga chu tu chunga, Pu PS, eiho het thei ding le, thu kiti chu, thusep kiti chu, achuhna khat aum theina dinga, amipa koma, thugahna abol hi chu. Hiche chu ama le Pathen kikah jong ichan a step hung la ding ham, ti chu Pathen ama kikah hitan tin. Ahinla tunia, chulai muna i ladoh nom pau chu ipi ham tile, tunin, Jerusalem kulpi bang lai tundoh kitna dinga, kulpi sahdoh kitna dinga Nehemiah hung kipatdoh chu. Adem a, anil kal a, leng neocha cha ho jong, ating tamtah um ding chu. Ahivanga, hiche kumpipa in, phatecha lekha apeh a, phatsahna lekha ahin peh jeh a chu, ahin kichoi jeh a chu, koiman ima lo lou chu. Lenggam neocha cha jong kipatdoh a, hiche Nehemiah natoh gon chu suboi ding aum ahile, kumpipa toh kitoh chat chat ding chu. Chutobanga chu tunia hi, hiche eiho i nam pumpiu, hiche kulpi kaitoh kit theina ding, lhagao kulpi phatecha i gettup theina diuva chu, Pakai in Michael vantil einga tupsa uva, koitobang, hiche nam doudal ding le, hiche lhagao kulpi i kaikah uva suboi ding, kigo um a le, Michael vantil in. Koi ham ahat, hiche gamsung hiche nam mite dou dinga kipan da koi nam vam ta, acho lele chu Pathen thangvah in um. Hiche hi, eiho kichaisangna dinga, Michael vantil in lhang asap hilou pi chu mem. Hiche nam mite hi ni, lhagao kulpi a kikai diu ahi, hiche kah hi tahsa gal a koitobang a kingapcha nung uva le, hung tao, kei toh kakitham ding ati nai chu. Tua hiche chu eihon, tunia mopohna Nehemiah, sorry. Nehemiah chungchanga mopohna eipeh pau hi isuhbulhit lou uva le, khat jong ahin tildoh kit thei chu. Songko ho jong ahin tildoh kit thei, Esan te jong ahin lhalut kit thei hi chu. Ka insung mite ho. Hijeh chun hiche hi thugil tah thuguh ati pa hi, phatecha nang le ken, i geltoh lou uva ahile, Pathen in, hiche chance phatah eipeh pau hi, eihon i lhasuh thei u hi. Ka vantil hatah Michael vantil in, hiche nam mite hi asat jou ding um am, asat jou ding um tin leiset pumpi a khol len, hinla koiman amu poi, ati. Vannoi leiset a keh khat in nangho sat dingin hung kipan doh jongle, na jou pouvinte, Pathen thangvah in um hen lang. Ajeh chu ka vantil hatah Michael vantil gal na satpeh jing u ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Tuni ka insung. Hiche nam mite chu hiu chu. Tunin koimacha hiche kiphonkhomna umpon, Bible a jong akiseipon, ahinla atahsa chate ho chu amatah in apai, akaihoi jing. Tunin vang nang le kei lhagao a chate hi, lhagao a ikaihoi u ahi ti hi iseidoh nom u ahin. Aban le, Jerusalem bang chu ni ijat a kitungdoh am, ni 52 sung kah a hi, Nehemiah in nam mite, Israel nam mite atildoh a, hiche bang lai chu agelphat u chu. 52 days lut ahi chu. 52 days kah a sahdohna dinga chu Nehemiah in lha li taona ana man. Hiche tahsa bang lai tundohna dinga chu Nehemiah in taona lha li ana man ahi. Achuti ahile tunia chomlou kah a ni 52 sung kah a hiche bang lai kitungdoh pa chu ipi thahatna kona kitungdoh ham tile taona thahatna kitungdoh. Pathen thangvah in um hen. Tunia hiche Jerusalem sahphatna dinga Nehemiah in amanchah chu taona ahi chu. Hia chu tunia hiche taona hi Pakai in eiphudoh piu hi, imo phudoh piu hilou pi chu me. Masanga chu ni thum taovin. Alam khat le, taovin, hiche a ding taovin tia abihbih a ana seipiu chu. Hiche taona in phudoh piuva kona chu, niseh a natao diu ahi. Hiche taona mei hi namitsah lou diu ahi. Hiche taona mei a hin, nanamu kitungdoh ding ahi ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia, Nehemiah taona jal a chu, Jerusalem bang lai kitungdoh ahi chu. Chutobanga chu nang le kei tunia, hiche taonau hin inamu atundoh ding ahi boi, ka insung mite ho. Ima jouse hung kipatna, ima jouse lolhinna diu, ijakai aman toh dinga asei jouse, atohlhahna dinga akipatna chu hiche taona hi bou chu. Hiche taona mang dinga hung kalsong khom thei ho hi mi avangpha, namsung, nam phattheiboh chang ding che hijongle, tunia mitlhi tui hing hung tamsen ho chu mi hampha chungnung hi chu. Otchan na um dan u na, ka otna chan u chu, niseh a che ho hi, ka otchat chu, kati. Ahile tuchung thuphon chun, nidang le lamkai hon isei nan tin, Evangelist Pu Jonah chunga thil lhung ho chu gave tau, Mosi tengkol hung kisei chu la. Ahivang hichong chu asei, asei a Jonah chu ipi ham, aman tahsa keu hilouva, aman angatna lang lang, nagam u mun jouse a chun, Michael Vantil che ding, Michael Vantil natoh ding ti chu. Pathen thangvah in um. Ahile, Michael Vantil in nataona mitlhi tui hi amanchah ahi ti chu na. Achutia le, tunia hiche lai taona mei itiu hi, eiho dinga nam salvahna dinga mei iti khom u chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun thase thei hipouve. Kum ijat sei hen hijongle, hiche taona hi alhahsam kalse chu, inam u hi lhasam ding ahi ti chu iseidoh nom ahi. Ahile, Nehemiah in ni 52 a atundohna, ajeh chu isei tauvin, aman lha li taona amangin, anina, lamkai khat ahina chun ama hin, Pathen a dinga kiphal thengsel ahi. Nehemiah hi Pathen a dinga kiphal thengsel ahi. Anei anga jouse chu, hiche Jerusalem sahna dinga chu itcha lou beh a phal ahi. Nehemiah bung 5 chang 16 a hitin akisei, amatah in akisei ahi. Kanei kagou jouse kulpi pal kaiphatnan kamangin, nei le nga, thil le lo imacha kalamdoh poi. Kei natong jouse jong kulpi pal kaiphan apan lo tauve ti chu. Akiphal theng dan dan chu, kiphal theng dan dan chu. Tunia hi hiche Jerusalem tundoh kitna dinga chu, nang le kei Pakai in, nang le kei a angeh chu kiphal thengna ahi. Commitment, ama thupeh nitna dinga ikibulphu diu chu, Pathen in angeh ahi. Hijeh chun nam lamkai ho jong, nam lamkai, nam ngailua, nam natong dinga kipedoh hon jong, atahsa u ahinkho, alungthim u abona dinga chu, nam a dinga chu akiphal thengsel teng le, Pathen in hiche nam hi tahsa nam meimei hilou, Pathen in atundoh nam ahi jeh chun, hiche Kuki nam a dinga phatecha kigollutna ngailutna neitah tong ho chu, anam neipan phatthei aboh ding ahi. Amavang, hiche nam hi nangin tahsa nam meimei a nagel a, nangma inchen semna dinga nakoi a le nam neipa lungdam lou ding ahi. Nam neipa lungdam lou ding jeh a chu, keiman katun lou kitung lou ding, katun bou kitung ding, ati theina chu ajeh um ahi chu. Hijeh chun houlhacha natong ho jong, thil ho hi igel thu uva, tunia hi taona toh thu a chila hi ikidem dem sang uva hi, ipankhom phat u hite, ka insung mite ho. Kidem a kitei momo ding ahipoi. Pathen in, o, nang nadih e, nang namoh, nasei khel e, nasei toi ati ding khatcha umpoi tunia hi. Nang le kei kihetthemna, hetna lhasam e lam khat le, tu chilai thu a mo hin kinel bou tam jongle Pathen in khat tah imu ibou ve. Khat na imu ibou ve. Ama in phatthei eiboh diu chu, nangho chanda tau kiti theilou chu. Ibon uva dinga Pathen in ivil nau hi a chu ipankhom teitei u ngai. Abana, Pathen songa ahangsan e ama hi. Nehemiah hi Pathen asongin ahangsan e. Adeh dia Bible chu sim a le, Sanballat kiti le Geshem kiti pa hin ataitom lhon chu. Nang ipi dana chu Jerusalem kulpi chu sapha dinga kigong nahim, ataimo lhon chu. Ataimo lhon ahivanga chu la lhangphonga la pang ngam lhon lou, lhangphonga dou a le, kumpipan, hiche teni chung chu asei ti chu. Akichat chu. Sei la sei ngam lou. Ahile chuphat na chu ipi sei tam tile, Nehemiah pachat umdan chu. Khat teni na kou chu. Sanballat le Geshem in na kou chu. Ahivang ahitia donbut chu. Ajal lhon a, gaseipeh din mi kasol in, katoh akhoh in, hung suhthei ponge, tohban sep lhan nangni toh kimuton hung ponge ti chu. Jerusalem houin asah chu lunglut tah a asah a, hiche kah chu kon kou jongle adon lou chu. Hia chu tunia hi kasei nom, adeh dia nam lamkai ho. Hiche nam tundohna ding le, hiche nampi kong tolna dinga pan ilah nauva hin, kalai lhepna jat chom chom hung ding ahi. Tua jong tamtah um ahi. Eihon mo sei sei thei pou hite. A field a um hon het diu ahi. Kala le social media a ithim khat hung ki pop up ji e. Thu le la tamtah hung gingdoh ji e. Chu hi achama song hilou maithei hi. Agong khat, agong toh khat um maithei chu. Thil tamtah hung leak ji chu. Na, mi lham in ahet lou di thu tamtah hung potdoh ji chu. Hichu chu tong abol khat um maithei intin, ipi hijongle, tunia hi, lungthim tah a, hiche nampi kong hi itol diu hi. Sum le pai, tengle, khamna thei a kivaipohsah lou di hi Pathen in eidei u hi. Abana chu ipi ham tile, guhthim a Pathen bou toh kihou ahi, Nehemiah hi. Hiche Jerusalem sahdohna dinga chu, guhthim a Pakai toh kihou ahi. Plan asem ahi. Guhthim itile Pathen toh ama kikah bou thu ahi ji hi. Tunia hi, eihon jong hiche nam tundohna dinga hi, Pakai toh ikiguijopna pau hiche thuguh hi ijechan uva, itahsan uva, lampi iche u ngai ahi ti hi iseidoh nom u ahin. Tua Pu PS chu amin in address bol jongle, ama toh Pathen kikah hitante. Thuguh chu khat um thou, um thou nante. Pathen in aseipeh nom jong um intin, um nante chu Pathen le ama kikah koi taute. Ahinla tunia isei u chu, tuni lamkai ho min pha jongle, alolhinna ding chu chulai nang le kei taona hi thotho. Hia chu nang le kei, kei kamopo poi ti theilou chu. Hia chu itoh diu jouse teamwork hi thotho hi. Hia chu tunia hi, nam a dinga hi lunglut tah in tao hitin, tun taona item khat nachesah u hitin. Taona item masapen a ineina diuva hin, inam u hi Pakai in aman atun ding, hiche atunna dinga chu mipi jouse chu mopohna apeh lou hi. Amin cheh cheh a hin min phah ji ahi jeh chun, amasapen a chulai muna Pakai in lhacha, Pakai in amanchah. Adeh a, tuchunga nasatah a ama ahin min phah, inam pumpi uva dinga jong mipa khat hita, nampa khat hita, Pu PS a dingin taopi u hitin. Aban le, Pathen in evangelist nu ahin manchah a, Job hinkho tobanga tekah thei louva, lhagao lampi hin jotna evangelist nu ahin, tengle evangelist Thanglinsei ahin, tengle Pathen in atahsa amanchah, pengkul banga amanchah, o ajah theina diuva amanchah, Gollhang Robert ahin, tengle hiche lai nampi taona, jingkah seh a taona meicho dinga ana ngense Pastor Thangneo ahin, ama jong lhasam theilou ding ahi. Dammo henlang chatmo tale, ama panmun hi kon alo ding ham, hitheilou, adam thei teitei ngaiyin, ama ding taopi u hitin. Tengle hiche lai muna Pathen in evangelist teni kithopi ding le hinkhoa tohkhompi dinga Pathen in athabeh a ordain abol, Pastor Seiboi Guite a ding taopi u hitin. Tengle min jouse kipha jou ponte, chulai a kibulphu a, tahsanna, chulai a lhacha ho, jingkah sun nailouva, taona lang ahin, counselling lang ahin, akipedoh, akiphal jouse, lhacha ho jouse jong taona neipeh u hitin, anina a, nam lamkai ho, Pathen henga taopi u hite. Lhasam thei hipouve, tunia hi. Nam lamkai ho taona hi, ihadal teitei u ngai, ajeh chu, hiche nam phuhlhuh dinga chu, agilou pa hi, kigosa um jing kei. Agilou pa chu nam phuhlhuhna dinga chu, nang le kei chu imacha hipoi. Nang le kei chu suhlhuh jongle phachom ponte. Ilamkai ho chu suhlhuh a le nampi lhu ding ahi. Hia chu taona nasatah a, nam lamkai ho, iti tengle, nam sepai ho ahin, CSO jat chom chom politics langa jong abona, nam lamkai ho jousen, Pathen agin uva, Pathen lhagao puihoina achan theina diuvin taopi u hitin, abana, Pathen in Gambeh lentah eipeh uva, alhagao toh ichen khom theina diuva gambeh lentah apeh, mi jouse mopohna eipeh pon, haosa ho. Gambeh vetup ding le chingtup dinga apeh haosa ho. Gamsung asuhtheng uva, meithai chaga lungsetna khotona anei theina diuvin, tunin gamsung haosa ho ding taopeh u hitin, tengle tu le tua, jong nang itaopeh nauvin, hinla counseling hi process chelha jing lai jeh chun, taona hi tan ti neilouva itaopeh diuvin phan tin, Pakai in agelkhoh pen lhagao mangthai, hiche lai counseling chelha ho jong taopeh u hitin. Hiche jouse jong kipong jouse chu tao u hitin, taochaina keiman chai inge kati tun, theidan chen taona naman taute. Hallelujah, hallelujah. Pakai, nangin gam kichina, na vantil neinga tusah. Sunga Pakai, lhagao kulpi kaikhom a, nangma lungna chimtah kahou thei ding. Van tonsot goulo dinga, kadam sunga, kigottupna phat neipeh u, kakipah uvin namin theng loupi kathangvah uvin ahi. Hiche sunga Pakai, kigottupna kanei theina diu. Adeh in Pakai, kanam lamkai ho. Lunggel themtheina napeh a, nangailutna nakaihoi a Pakai. Alung u le alung u, athin u le athin nahin gopkhom a Pakai. Kanam sung uva kingailutna hung lunglet dingin lamkai ho chunga phatthei boh dingin nakoma kataopeh uve. Hinla Pakai, chulai muna lhacha namanchah ho jouse, tahsa lhagao a nangin phatthei naboh, lhagao a nasundim jing dingin nakoma kataopeh uve. Haosa neipeh ho, gam le go ngailut uva Pakai. Gamsunga kingailutna puna, tia chu gamsung nangma chenna thei ahi. Vaihop theina diuvin, vaihom them theina napeh din jong nakoma kataopeh uvin ahi. Hijeh a chu hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Ning nei ngah na. Ama chun la, Pathen vahchoi la hung sahpeh uvin tin, jou teng le aban, nacha lha kit le ban tin. Hello. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin tuchan eipuite kahin sah ding ahi. Hello. um e. Ichanu inaonu jal in Pathen ithangvah uve. Abana taona nei kit na diuva hin, tuchunga Pakai in eihoupi nauva dia, amipa koma ana houlimna a, nangma sepai ho sanga keima sepai ho atamjoi ati na. Hiche hi eiho chunga kamchang soh masapen jong ahipon. Pathen thuhing ivet le thil lhung thilsoh ho hi athah beh jong hi behseh lou. Pathen in amite chunga ana phondohsa kamchang tengle ana toh dan, apui dan ho hi repeat abol tabang jong tamtah um ahi. Hijeh chun kidang tah a, nangma sepai ho sangin keima sepai ho atamjoi ti chu thil manlu tah, thil gil tah, eiho dinga hi golden statement na hichu. Hiche hi mi tamtah chun ipi kiseina hichu ahet lou ding hin, tunia chekhom ho angai ho chun ihet thei diu hi. Ajeh chu mi khat koma address kibol a kiseina hichu. Ahivang thucheng hi inam pumpiu cover abol a asei hichu. Ahile miho gel dia chu, Pu PSP chu ama nam sepai jong khu hinam tia gel jong um chu. Ding jong ding jang thei lou khu, hiche lai khu ipi, hiche sanga umdan chu kati. Tahsa lama chu ve, ason na lou chu. Ahivang kaseidoh nom pa hi, tunia kamipa tia, tahsa mit vet dinga hiche step a jong kalal kei pa chu iti nampi gal atin ding ham na. Tahsa chu vetna hithei lou chu. Ahivang tunia ahoupi pa, hiche kamchang soh hung kondoh ni hi koi ham ti chu ihet lou uva ahile, agilna kihedoh lou hichu. Hiche kamchang hi ana kiseidohsa chu, Lengte nina bung 6 sung khu ivetna ahile, themgao Elisha in Israel lengpa thuguh ana seipeh jiji a, thil lhunga kona ana kiseidoh khat um ahi chu. Tuchunga thuguh eiseipeh tabanga chu, Pakai in thuguh eiseipeh tabang uva chu, themgao Elisha hin Israel lengpa hi thuguh aseipeh ji, hiche chu ipi ham tia ahile, Syria te hin Israel te hi bulu ding, suhmang ding agot jing kei, lengpa kigotna ji chu themgao pa hin ahet thei ji jeh a, Israel lengte ho thuguh aseipeh ji a, gal chang apan ding dan u, panmun akisem diu, gal hung ding iti dia ning kah ana seipeh ji chu. Aseipeh phat le hin, Syria te hin Israel te hi attack abol thei ji lou chu. Ajeh chu thuguh chu Elisha in Israel leng vaipo ho aseipeh ji ji chu. Thuguh ti teng le aman aman tam hi chu, adeh deh a gal chungchanga thuguh kiti hi. Tu chunga eiho jong inam sung uva ikiheitona diu adeh deh a tu chunga lengpipun, nam sepai ho, nam lamkai ho thuguh tamtah aseipeh chu. Ahile, itiham khat kisei le, Pu PS jong ikheu kheu kit uva thuguh jouse seidoh sah kit mai thei uve. Ama hi thuguh im thei behseh lou na ahin. Ama pen koma aseipa hi ken jong kasun lal ji chu. Ama toh evangelist nu hi thuguh um thei behseh lou. Ahile evangelist nu jong khu thuguh im thei lou, akoma ho pil kit u hi chu. Aga kheu kheu jiu le na. Ei, khat nu khun ana sei chai kei ji chu. Tabang khat na hi mi. Eiho nam chu thuguh seina thei te kihilou chu, thengbeh na na. Thuguh kisei thei lou chu. Adeh deh a numei ho hi na, thuguh kisei thei lou chu. Na thu lhangsap ding chu gangchal hen, mi jouse hen in umdoh hen tia le, numei ho koma hin thuguh dan in sei le chun gang pen ding. Gangche hen na tia le, ga na phat chan sem le chun. Nang nahi jeh a kaseipeh, seidoh hih beh o, tia na ha ga chan a chu. Athu chu lengja che che, gang che che di chu. Hitabang te khat chu hiu chu. Chula chu Pu PS jong chu jao thai chu kati. Ama chu chulai thuguh im ding lah a chu jao hin tin. Tong hi hoitan hin seito chat le. Chulai chu dih he, hiti jo bou en ti kit den seidoh di ta chu. Hichan chun ngah phot u hitin. Ipi hijongle, themgao Elisha chun Pathen a kona hetsahna anei jeh a chu, Syria ten Israel te chu attack bol ding ti teng le Israel leng ho chu aseipeh teng le Israel leng ho chu phatecha kigottomna anei teng le Syria te hin attack abol thei lou chu. Ahi chu phat na hi Syria lengpa hi lunghang ta chu. Koi pen hiam, eiho lah a Israel te langa pang hi koi ham tin khol ahi chu. Hung kikhol ta chu. Ahile, chua chu alah uva, sottol le apang ho chun ipi asei ta. Alah uva khat in, koiman apang poi, lengpa, na insung dan a guhthim thu nasei gei a hi Elisha themgao vin Israel lengpa ahil ji bouve, ati ta chu. Thuguh imlou hung kiseidoh ji pa chu Elisha hi ahi, ti aseidoh phat na chu lengpa lunghang a, Elisha hi matna tha ding ahi, ti ta chu order so te. Order so phat na chu ipi ti tam tile, chua chu Elisha chu Dothan khopi a um ahi chu. Dothan khopi hi Syria sepai hon ahin um ta chu. Koi mat ding ati ham tile Elisha chu mat tup ding tiu chu. Ipi jeh ham tile Israel te abulu thei lou nau, ajo thei lou nau chu Elisha a hin aum e ti het ta chu Syria pa chun. Hia chu Syria lengpa chun Elisha chu tha teitei ding agot ahi chu. Ahile chua chu ipi ti tam ti ahile, aum kimvel tau chu. Ahile, jingkah matah hi, Elisha sohpa hi matah hung kithou a, aga da ahile, Syria sepai ho hi amu ta chu. Kicha behseh a, Elisha sohpa chu. Akicha ihi tauve, kapu iti, ipi ti diu hitam, tia hi lungdong chu. Hung le lhei jel a Elisha koma chu, kapu, akicha ihi tauve, tua vang hi ihin diu ahi tapoi. Ajeh chu Syria sepai in ei um kimvel tauvin, akicha chu ihi tauve, tia hi ahung sei chu. Ahile, chulai tah chu Elisha in ipi adonbut na. Kicha hih in. Amaho panpi sangin, eiho panpi atamjo e ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia Elisha in asohpa koma, athilmu le, Pathen in agon le, Pathen in achunga thil akoi. Ama vengtup dinga, Syria sepai te sanga tamjo, vantil tamtah akoi chu Elisha in amu jeh a, hangsan tah a asohpa koma, kicha hih in, amaho panpi sangin, eiho panpi atamjo e tia aphondoh ahi chu. Chutobanga chu tunia, kamipa atia Pakai in address abolpa. Hiche tahsa mit vena dinga, tehse tabang kongkon chatmo pa hi Pakaiyin, kamipa ati chu. Ama atahsanna chu avetna, hia chu nang sepai sangin kei sepai atamjo e ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Ipi jeh ham itile tunia nam lamkai pa hin, Pathen amu chen val a, tu chunga aw a hung vil Pathen ahi ti aman ahetna, nam ana ngailutna pa chu Pathen in amanchah a tunia hi. Ijat sem lang dei, dem u hitin, taitom u Pathen in atun chu atun hije. Atahsa lhasam jeh a namu neo vanga Pathen in amelchihna koina hi bou chu Pathen thangvah in um hen lang. Kijen kigo chu la na. Ama chu kidam hen lang, hoitan kiam hen lang, themkhat gym jong kibol hen lang, um nan chu kati. Na. Themkhat kifit le ti chu. Ahivang Pathen in angansena chu. Ama hiti chun tahsa dam thei hen lang, gal palan kon hen lang ipi a op ji le le. Pathen cha chun pang thei lou di chu. Hia chu, melchihna akoi hi chu na. Hia hi kongkon a ivah hi chu. Hiche phat le nahethem ho chun Pathen loupina kimu hi chu. Koi ham hiche kongkon puma hiche taona ma, ahunga dilsu a tao ngap ding koi na um uvam, inam sung uva, nam lamkai. Haolha chan a tong ho jong koima hiche tol lhanga tao ngap kium lou pia. Aneo pen a sei dinga kati hi. Hia chu achapang pen, amol pen in jong. Hia chu Pathen loupina hi. Ipu pa uva kona imu thei u chu. Hia chu tunia hiche. Aman aseidoh. Nangma sepai ho sanga, keima sepai ho atamjo e ati pa hi. Eiho Kuki chate a dinga hiche golden statement. Ipi jeh a Pakai in hiche asei ham, aseina ajeh um ahi. Ahile tunia, Elisha in asohpa koma. Amaho panpi sangin eiho panpi atamjo e tia hangsan tah a asei vanga chu asohpan amu thei lou pi chu. Amu thei lou chu. Kapu ipi nasei ham o ti chu ahet lou chu. Hia chu ipu pa uvin hung uvo, chulai hung tao uvo, haolha natong ho hung uvin. Nam lamkai hung uvin cha Pathen eikou nau o hi, ngai u hitin Pathen thupeh in u te ti la ahet lou chu. Ajeh chu aman amu hi, Midang in amu pha lou chu. Atohkhompi hon mu pha lou. Houlha chan atong tamtah in amu pha lou chu. Hia chu nang sepai sangin kei sepai atam joi ti uva ipi kisei nai kihe lou. Ahile, hiva hi ipi, Elisha in ipi boipi tam tia le, Elisha in aboipi chu adang hilou. Asopan, Elisha in amu, vantil tamtah, ama vengbit dinga aumpa chu, asopan amu theina ding chu Elisha in aboipi chu. Chuphat na chu Elisha tao hita chu. Elisha tao va hile ipi mu tam tia le, ahu tao jou va chu, asopa chu ahung hadoh ahile, Elisha umna lhang kimvel jousea chu, meikong a leng jing, sakolte le kangtalaite dimset amu chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia, hiche Elisha sopa chun, Syria sepaite ajam a, Syria sepaite athi gam ding sanga chu, asopan, Pakai vantil ho amu thei ding chu thil loupi jo ahi, Pathen thangvah in um hen. Tunia, hiche laiya ipu pau, Pakai in kamipa ati hi, hiche Asian te gal a jo ding hi athupi ahipoi. Ama anam mipite hon, Pathen lhagao amu uva, vankot Pathen in ahonpeh hi amu chet uva, min kijilutna hi minu abona jilutna um theina ding hi Pathen in amusah nom bou chu. Pathen thangvah. Hiche chu ahi. Pakai in Golden Statement eipeu hi, target hiche chu hi bou chu. Eiho vang chu, hiche chu hilou chu. Pu Pe song share taute tiu chu. WhatsApp ma, demand committee tamtah um chu. Hiche nam lamkai pa share doh uvin. Ken khatvei ka text. Oi, ta chu na nel nel sam. Che uvin lang ka khel doh tang vo, kati. Itoh lou ding chu sei ngai lou pi chu. Ajeh chu Pathen in thil agon teng le, mihem in ijat gong jong leu hen, phachom hih ve ta ka insung mite ho. Hia chu, tu chunga ihoupi nau, chang 44 a hi sei chu. Hiche tahsa thil ho hi nangman kisuhboipi tahih in. Keiman ngaito nang kate, ti chu. Keiman kangailut kachate ho, mite ho hi, tahsa a houin sangtah in asa gam tauvin, lhagao a houin achim gam tan, hiche lhagao hi tungdoh kit dinga keiman kangense nahi, ti chu. Tunin nangin atahsa diu, nangailut nahunsah tan, phatsah tan, keiman pha kasa tai. Tuna lhagao diu joh khohsah tan ajeh chu, tahsa nakhohsah hi keiman kahen, keiman natuhpeh nange, nang hiche tahsa keiman natuhpeh nange ti chu. Tahsa naboipi ho chu aphatai tun, ken aban kisut jop tai, kei mopohna koi tan. Tun nanam pumpi, lhagao a nasohchatna ding boipi tan ati chu. Ipi jeh a hiche sei de. Itia nam lamkai thingnoi mi lamkai koma hiche kisei ham. Nam mipin igel diu hiche. Hiche houlha chan atong ho koma kisei ding hilou ham. Ipi tia tua hi hiche nam lamkai ho koma hiche kisei hitam. Gel leu chu. Inam dinmun u chu, hitobang ahi ti chu, hetchen thei hi chu. Ijat isei vang uva, chulai mun gamtin isei vang uva. Houbung pumpi kigom khom u hitin. Lhagao mangthai ding ihuhdoh jat hi kikhot le. Chulai GMFDI muna lhagao mangthai ding kihuhdoh jat hi. Inam sung uva houbung pumpi kigom khom jongle kipha jou nailou maithei. Pathen thangvah in. Ijat sei jongle hen. Hapta sea chulai muna Saturday sea counseling class chi. Mi 100, 200 sim chi chu. Houbung khat in kum khat a jong camp jong kiconduct jou lou pia. Umdan chu. Ijat isei vang uva hiche lai camp a hung jao ho. Counseling class a hung jao ho chun, hiche lai muna counseling class hung hi jat chom hi chu ka insung mite ho. Jat chom hi chu. Evangelist pun ama chihna asei hilou pi. Pakai vantil in aumpi teng ahile. Chulai kimangcha lhacha ho jouse jong Pathen in akithopi a. Tengle chua angai ho jong khu mun dang a, lhagao thu angai toh kibang lou hi chu. Ajeh chu chulai hi Pakai mun theng dinga phudoh tabou chu. Hiche chu kikhehna hi chu ka insung mite ho. Tuni jat sei u hitin, hiche lai a chena lou ding le gamtin a, Amway te plan show bol dan in muntin a vale le tin sei jong leu hen, hijeh a kona lhagao damna toh, tahsa damna toh ho chu nangin natin jou thei talou ding. Hiche nasia hiche bung hung che, hung che, hung che ding, Thuphon in aseisa chu. Hiche lai mun hi nan kat talou ding ati nikho chu, hung guilhung ding, mitchang doh leuva ivet uva. O, kei jong, ana che taleng tia, khonunga kisisi sang uva chu, hung ma hung vo, kati e. Nang le kei tin chena tin thei talou pi. Ahile Elisha asohpa dinga atao phat chun, asohpan, sakol kangtalai, sakol te le kangtalai kitol le vantil. Elisha kimvel a kitol ho chu amu tan ahile, chuchun tahsa lama kichatna jouse abai tan ahi. Ahile chong chu tu chunga Pakai in eikou nau chu hichu. Pathen hin, hitia hi, tahsa ingaichat ho hi aban bana hin bolpeh uva. Tua Pu PS koma sei banga chu tunia hi. Amani bou chu van ngaina hi nei uva. Van mite toh Pathen i vachoi khom uva. Ihinkho pumpi uva leilam ngaina hi umlou beh ding. Van ngaina ho jouse chu inei thei tengle. Ihet lou kah uva hi leilanga hi phattheina bou gu nu chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu ama plan chu. Ajeh chu hiche lang don louvin tahsa lang chu boi leu hen van ngaina inei thei lou diu chu. Chu Pathen in adei lou chu. Hia chu eihon hiche langa hi van ngaina inei thei teng ule, leilam phattheina chu aman ahin gon teng le. O, hiche lai Manipur ho gamsung kahilou pi chu me. Vannoi pumpi het dinga katun diu ne ti chu la. Vannoi pumpi het dinga kitung ding ho chun, van mite hina kiphotchen masat u ngai chu Pathen thangvah in. Ahile chu phat na chu ipi ti tam tile Elisha in asohpa mithana ding atao ve. Amitha ding tahsa a, amitha ding aseipon, lhagao a mithana ding atao ve. Abana taona chu koi a dinga man kit nam tile Syria sepai ho ding amang kit e. Syria sepai ho mitchona dingin Pathen koma atao kit tai. Pathen in apet pet in asangin Syria sepai te amitcho tai, kho mu tapoi, Pathen thangvah in um hen. Tunia hitobanga hi Pakaiyin, o, vanlam ngaina inei theina diuva, tunia amipa jong lhagao mangthai huhdoh ding le hiche lhagao Pathen chenna houin kisutal deh ho, lhagao chen theina lou lungchang lungput inei ho jouseu sahphat kitna um theina dinga Pathen in ngansena eipeh pau hi thildang ahipon, hiche ho kibut kah uva hi tunia hi galmite mitcho, Elisha in Syria sepai te mitchona dinga atao banga hi Pathen in igalmite hi mitcho a koi hi chu. Hiche hi tunia hi tahsa mona mu thei talouva, ilunghang lang, itai tom lang, ipi jongle hung kon thei talou beh a um hi chu. Hiche chu kitoh chet chan a hi Pathen in eihoupiu chu. Ahile chua chu ipi ti tam tile Pakaiyin amit u achosat gam phat na chu Elisha hin choloi chu apui kit na, lampi nahei tauve, lampi nahei tauve. Nasat got u khopi hi hiche poi tia apui a, Samaria khopi a apuilut chu. Israel te khopi laitah a apuilut chu. Thil kidang hi chu, ka insung mite ho. Ahile chua chu Samaria khopi laitah a alut phat na chu Elisha hi Pakai koma tao kit na, Pakai, Syria sepai te hi mit hasa tan ati chu. Ahung ha uva le, agalmite Israel te kulpi laitah a ana um u chu la. Apai ho kei le nom ve ta na. Ei, pan tao te kiti ding na, um dan chu. Thalong kilha hi ve ta. Chamnong kimang hinte ho vang kihile na. Thi khotong kimang hinte kiban sep di ta mai thei chu na. Kidang hi chu. Ahile, chua chu Israel lengpan asei ta chu, Syria mi ho amu phat na chu Elisha koma chu, i kalo ding hitam, cho hi kaban tha ding hitam, ati chu. Elisha, that hih in. Chusang chun neh ding don ding pen lang, vasen vavan lang aba teng ule, alengpau henga sol kit tan ati chu. Pathen in i plan u hi, hiche system chu ibolsah got hi chu. Hoitah in ngaito leu chu. Hia chu hiche tahsa gal ahipoi ati ti chu. Chi chu. Ahile, Pakaiyin hiche laiya Elisha in Israel lengpa koma, vavasen in lang sol in ati chu. Ahile chubanga chu Israel lengpan jong phatecha en a vavasan a anung sol u ta chu sepai te chu. Achutia le hichea sepai te chun Israel te chu koi ahi ati ta diuvem, ngaito tan. Israel te that dingin ahung kon kit diuvem. Na. Thilse chu thilpha lethuh ding ti chu Pakai principle hintin, hiche chu atoh lhahsah chu Israel lengpa chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche tobanga chu nang le kei jong tunia hi, Esan te toh kigal uva hibang se so vang uva. Eiho thunoiya um dinga Pathen in thu hisa tabou chu Pathen thangvah in um hen. Phot Photchenna chu ipi ham tile, amaho maipi maiba hon asei tau chu la. Eiho Pathen sangin amaho Pathen ahat jo, ati tau chu Pathen thangvah in um hen. Kukite Pathen ahat mong mong e, atia asei tau chu la. Hat ngei hi ding ham, Pathen in aumpi nam mite chu. Iti koi nam in avet noi, vet nem a koi thei ding ham. Kokta la a, Kukiten thingnoi mi tha aphut uve. Hiche ho chu akang ngen in kivon uvin kap jong akikap kha thei poi tiu chu la. Hiche nam mite chu hiu chu, Pathen thangvah in um hen. Ahile, Pathen gal sat dan. Tunin Pathen in gal eisatpiu. Amatah in eisatpiu va. Eiho a kona angeh chu thil dang um, thil tamtah chu um nante. Nagam kisuh theng hiti khat tamtah asei nai. Ahinla atingpi chu, aman gal eisatpi nau, atingpi hung kipatna chu, adang ahipon, thupeh nit ding, abana, taona mitlhi. Hiche hi thupi pen a Pathen in. Hia chu hiche taona mitlhi a chu Michael Vantil in pansa a na atoh ji. Hia chu Pathen natoh kiti chu tunung jon isei tauvin ipu pau. Hiche tahsa lhasam pa chun ipi ti nam kong atol ding ham. Iti ama chu sepai jalamkai a pang thei ding ham. Na. Ahivanga Pathen in ama tahsan chu amanchah meimei a, atahsa hi mangcha dinga Pathen in asei kha lou pi chu. Ama nam angailutna chu, tahsanna chu amanchah dinga asei hi chu. Hichun tunin Israel ten Pathen in gal iti sat nam tia ahile. Lengte nina bung 6 lang chu ivet na ahile. Syria lengpan Samaria khopi aum den thu kisei. Syria lengpan avel vel a Israel te attack bol dinga ahin sei a. Ahile phat khat na chu Israel te hin Pathen alung atoh lou uva, milim doi ho po kihou phat uva chu Pathen lunghanna chung u alhu a, chua chu kulpi akaikhum uva, Syria ten tha dinga akoi uva chu iti kihuhdoh uvam. Hichu sei le van sot tah lut intin, ahinla Pathen in Israel te kihuhdohna dinga chu chonse lheh jongle, milim doi ho hen lang, asempa sumil liu jongle, Pathen in anam a dinga alhen tah jeh chun angailutna aladoh thei poi. Ahinla asugim ji e, athat jin, a-engbol jin, lung aheina diuvin, a-engbol e. Thina chan gei jong gotna ape ji e. Ahivangin, ipi hung ti tam tia ahile, hitia Samaria kulpi chu Syria ten aum kimvel phat uva chu ipi ti tam tile, ni sot tah an ne lou tui don lou vang phat kel alha tai ti chu Bible a isei u chu. Chate ho jong neh ding aneh liu ta, chate ho jong aneh liu ta chu. Chu sei pou tin, chua kasei doh nom chu. Chubanga Israel nam mite chu Samaria khopi a kel lih ding, kel a thigam dinga aum pet lai tah uva chu Pathen in koi amanchah a Israel te chu ahuhdoh am, iti ahile, mi phah li ho bou amangcha e, Pathen thangvah in um hen lang. Lengpa jong amangcha poi. Israel sepai hangsan ho amangcha poi. Aching athem ho jong amangcha poi. Mi phah li ho. Mi phah kiti chu, khosunga um thei talou. Israel te dan a chu, khopam a koi u ta chu. Khopam a koi u ta amaho hi, thi le hin kikah um u ahi chu. Kel jong atho, koima NPD jong um talou, apotdoh kit uva le Syria sepai ten atha diu, anung lut uva le Israel dan in akan ding, suhna ding helou, imacha kigel lou, mi phah li ho chu, ajona chu ipi hung kigel doh ta. O, tua chu vai tai, mo um uva le, ithi diu ahitai, ithi be diu ahitai. Hilang an che jong leu hen, kel a ithi diu, Syria te malang mano jong leu hen, sepai hon eimat uva itha thei u. Ipi pi hi jong le, risk la tau te tiu. Hung kiphal uva, ipi hi jong le, Syria te chu jon u hitin, ithau le ithau hintin, itha lou vang le, en kho khat beh eipeh u jong le phante. Tia chu hung kipatdoh hung phat chun, hiche mi phah li ho chu Pathen in amangcha tai, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche mi phah li ho chu, imacha kigel lou ho chu, ahung u chu Pathen in amangcha in, Syria te a chun ipi jat uvam, Syria te dinga chu, o, sepai hon tamtah hung a, sakol kangtalai tamtah hung kitol, lai ajah u chu, mi li khu ni ho chu, akhugin ho chu, akem chu, achi dan, achi gin ho chu, sakol kangtalai sepai tamtah hung kitol lai ajah u chu Syria sepai ho chun. O, Israel te hi, Hit mite le Egypt mite hi, galpa kakilah uva, tua hi eiho sah ding ahi, hung kon hitauvinte, tia Syria sepai te jam gam u chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu Pathen galsat dan. Imacha kigel lou, hiche mi phah li ho. Kitah umtah ho chu Pathen in amanchah a, amaho kengkhun agin chu, Syria te dinga sepai kangtalai hung kitol gin ajauva, kichauva jang gam u, hiche loi chu. Syria te ngah muna chu gache uva le, neh ning sela nom uva, sana dangka adei lai lai kilah uva, neh seng lou tamtah um phat na, hung kigeldoh uva, o, eiho cha noptah thil aneo. Ipi hijongle lut utin khopi a cheu hitin, Samaria khopi a cheu hitin, mite ho henga chilanga neh aume tin kaseipeh ute tia hung chu. Ahung phat uva ipi ti kit tam tile, Israel lengpa nung atahsan e. Miphah li ho chu thusei atahsan pouve. Ahinla, chomkhat jouvin, hiche miphah li ho thusei chu, agavet uva le, agaphotchen tauve. Apemut tah agache uva, agaphotchen u chu. O, Syria sepai te kitol gam ta. Ahivanga Israel lengpa chu, hiche jou kibolna hinte. Syria lengte, sepai te hi kitol, kigal hindoh uva, eiho Israel te lut teng le, indal khum diuva abol u hinte tia, kichai chu. Pathen a kingai lou, leng chu kicha dimong hi chu. Kicha tijatna dim ahi chu. Ahivang imacha hilou, thia, thi dinga kipelha ho, miphah li ho chu Pathen in amanchah a, Syria sepai te ajam mong e ti chu agaphotchen u chu. Tunia, kanam mite ho jong, hiche lai muna Pakai in eivil u hi, miphah li ho kimanchah banga hiche lai, mitcho elbai ho hi kimangcha hi bou chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche a hi lengpan, atahsan theilou banga tunia hi, o, hiche Pathen loupi tah chu, akiphon a le hiche mun nem, mitcho elbai lah hi ipi ti kiphon dem tia hi lungdong tamtah imu chu. Ahivang Pathen in avet chu thil dang ahipoi, ngailutna avet ahi bouve. Hia chu kahin ven, nanam u kahin ven, meivah neocha kamu e ti chu ngailutna aseina ahi. Ngailutna tamtah lentah um ding lah chu um jou tapon, ahinla chulai mun a hin, mitcho elbai, ngailutah a kitohna mun hi, kahin mu a chulai hung kiphong kahi ti chu Pathen thangvah in um hen. Hia chu tunia chulai mun hi Pakai in eimanchah peh uva, information center a eimanpeh uva, thuguh tamtah eiseipeh uva, tahsa jong lhagao a jong, lam ijot thei nei ding Pathen in. Chulai hi eikou uva, a-o a eivil uva, eijahsah jing, eihoupi jing, nam hi atundoh tah a avil jing ding hi chu. Hiche eivil uva, eivil sung uva, a-o ja thei a hung lou, tahsa thinan, naphah diu chu kichat um ahi chu. Insung mite. Hiche phatechan kigel diu ahi. Hia chu Pakai in Joel themgao koma ana sei, adeh a Joel themgao khanga, napon botkeh louvin, nalungthim botkeh jouvin, tia Pakai in asei hi. Joel khang laiya chu mipi ho chun mite vetvet dinga pon abohkeh jiu bou chu. Ahivang Pakai in, nalungsung tahtah chu botkeh uvin ati hi chu. Tu chunga jong hi Pakai in, hiche dinga chu eikou u chu. Mun nem pen a eikou u chu. Ama jong mun nem pen a hung hi bou chu. Ama i Pakai chu mun nem pen a hung ta le, nang jong nahinkho, na standard, na lifestyle chu mun sanga naumna chu nahung kum angai. Ipi level a naum am, hichea chu nahung kum angai. Zakai ahina jouse lelha a, nemsa kineosah tah um phat na Pathen akoma che chu. Chutobanga chu, nang le kei ikineosah a, zero level a im teng le Pathen houpina ichan diu. Zero level a chu hinkho naman thei teng le bou, tunia chulai muna kiphong hi koi ham, ipi kisei ham ti bou chu nahet thei ding. Achuti lou lai chana nangma standard a chu, nachena chu nadin lai chana Pathen loupina namu thei lou ding ahi. Hia chu napon botkeh louvin, nalungthim joh botkeh tan kasopi. Tunin tahsa kihoithosahna chu che talouvin, Pathen hin ipi ham, Pathen in eihetsah nom hi ipi ham ti hi, khola kisih a Pakai kom bel dingin Pakai in eikikou uve. Tuni hin mei hi akah teng le, hiche akah teng le, akahna area khu oxygen ho khu carbon dioxide kisoh a, oxygen khu umlou ahi ta. Oxygen chu umlou teng le, hiche lai mun ong chu, mun danga oxygen ho hung leng jia, mun ong chu alobit ji. Chutobanga chu nangin jong, natahsa lunggel ngaitona, kilungset kipomset ima jouse, nalelhah thei teng le, hiche laiya, a-ong a chu lhagao in navil, lhagao in nafeel teng le, lhagao in nasundim teng ahile, hichea chu ima jouse, hiche thuphong hi, Pakai o ahi, ahilou, Pakai thucheng ahi, ahilou, nahet ding. Pathen mi ngailutna chu, ichan a thu a gilam ti bou hi, ihet thei diu hi. Hijeh chun, ilungthim u botkeh a, Pakai koma kisunem dingin ikitem uve. Hichan chu, ikitilkhou theinau hintin, bana, taona khat lutna, tilanga taona chu kichai tam o? Chai nailou na. Kho he, kho he. Taona namang u hitin, taona item hin simphong inge kati. Nampi kisih a lung ihei theina diuvin, lung nachim tah in tao utin, abana adeh in atumbeh in, hou lhachan atong ho dingin tao ute. Ajeh chu lhagao thu ahin, Pakai hi lhagao galsatna hung ahi. Lhagao galsatna manchah ding le ahat pen ding ho chu houlha chan atong ho ahi. Tunia amahon atahsan theilou, het theilou hi oimo pou te ka insung mite ho. Hijeh a kahin sei banga chu lhagao lama ilamvai na diuva chu lhagao va inu ipa houlha chan atong ho chu attack aneh diu mong ahi. Hijeh chun tunia amaho hi ahetthem theina diuva itaopi louva ahile, inam u hi achal ding banga chal jou lou ding ahi, ti chun houlha chan atong ho ding tao hitin, tengle nampi lhagao mitlhi tui kithum kit u hite, ajeh chu hiche lai lhagao mitlhi tui hi atam lai chan a mitlhi itam sen chan uva, lhagao mitlhi tui itam sen chan uva, Michael Vantil tha pang ding, igam u hi Pakai in alenggam hi atundoh ding hi, machal ding, tengle tahsa lhagao a phatthei ichan na diu, ijakai hung konna ding hi, lhagao mitlhi tui ahi jeh hin, nampi lhagao mitlhi tui kithum u hite. Hicheng thum a ding chun, lungna chimtah in tao hitin, lasa ima jong um talouvin, ibonchan tao hitin. Pastor Seiboi chu chi lou. Evangelist Mangboi in phat cheina in neipeh uvin tin, hichu acheina hung hitante, tun thei dan chin taona mang taute. Lungsetna dim hing jing ngailu ka Pau Pathen. Ichaten tunia nangma kisunga ka taona ho, keiho thumna le taona sanga hoijo le phajo Pathen eibohpi diuvin nakoma ka taovin ahi. Phat ho jouse kan chai tauvin. Laimuna kona in lamset jon ding kahi tauvin Pa, lungset in nangma lamkah tui kah boina imacha umlouva, kenga che ding ho hen lang, gari a lam ding hijongle, kabonchauva nangman eipui diuvin nakoma ka taovin ahi. Jing nikho tahsa damsel a kamu kit uva, nangma theng kan bel kit toh kaseuvin. Na mi lungsetna Lhagao Theng a khatseh umpi diu ngaichatna hichan chan eipuina ho nakoma kipa thu seile, ka taona ho jouse Pathen eibohpi diu ngaichatna a, ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen.